Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manugut hari Jumahat sia Desember 2022. Ibana paujakkod dasor sian mulanai. Di hatabatakon parhubas ni dalihan na dolat fen sian buku rapor debata disi torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Hebersada ayat 10. Dungi ho ale Tuhan paujakkod tanoon di mulanai jala jadi-jadiammu di tanganmu do parlangitani. Debatana buluni menjadi hotanoon, ibana nunga menjadi hotanoon saluhud na marhite ulus na marhinauli, jala manggohi sa marhite akka na marguna tu manusia. Ibana nunga menjadi hon saluhud akka halongangan di darat dohot di lautan. Di bagasan onomari, jadi dungsun di bayar debata jadi-jadian nai di hari papituhon, maradian mai bana di hari papituhon, sian nasa ulaon na binahen nai, dungi di pasu-pasu debata ma hari papituhoni, jala di perbadiai, ala na maradian ibadah di sisian nasa jadi-jadian na tinopani debata, laho pasunhon. Debata mangida akka na tinopanai, na tinopani tangan nai mas sayuli sudi na di pauli suntinggan tama mai dohonon tinopani debata dungi maradi ibana dang ala niloja songon jolma na somal alai ala naung sonang marnida nasa tinopai ima parbue ni habisuhon dengan ni bahasa jala pataridahon hamuliaon na. Rumah tangga ni oputa na perjului ikon magay besada tudusan di akka rumah tangga na asing na manggohi tanoon. Rumah tanggai na dijarungjungi marhite tangan ni debata sa diri dada gay besada istana bulon. Jol mana di bagasan gijang ni rohana makalomohon ula-ula na mewah jala arga gabe marbosar-bosar di akka ula-ula bay-bayanan ni tangan na. Alai debata paujakon si Adam di bagasan porlak. Hima inganan parmianan na, langit na balaw gabi tarupna, tano dohot akka bunga nauli, jala duhut-duhut gabi aparan na. Jala daka dohot bulung ni akka haw nauli, bahen parlingguman. Di akka dorpi pardingdingan na gaung akka jarungjung nauli na pinauli ni parmalo na buluni. Di humaliang niripei adong sada parsiajaran di saluhut zaman. Ia hasonangan natutu dada jupang di bagasan parmadjaon hinaboion nang hinabonggal. Alai di bagasan parsaworan dohot debata marhite jadi-jadian na. Alfa dan Omega jilid sada halaman 30 rodi 42. Songonima sahat di parsiajaran dihita manogoton. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita, di nama ngaradi tuari sabat nauli. Horas.